Hai guys, hari ini gue mau buka paket. Ada berapa yang lucu ya? Ini kita buka paket ya. Dari tuan kuncinya. Oke. Karena murah, gue beli 3. Kemarin sih gue beli iseng ya, gue beli pas biasa. Ini guys, dia ada talinya. Wow. Ini yang warna biru. Sama ya. Lebih bagus lagi kalau kita kasih ya. Performance by DJ Opus Remix. Kita buka lagi ya. Oh, ini kaos. Ini kemarin juga mau ngambil. Ini ikatan rambut ya. Ikatan rambut. Ini guys warnanya. Ini juga Lily ya. Hands up everybody to the party tonight. Performance by DJ Opus Remix. Sekarang ini untuk rambut spa. Ini aku baru nyobain sih, semoga bagus ya. Paket terakhir. Iya, kemarin aku beli langsung pakai krim ya. Jempolnya tuh ya, sarung jempol. DJ Opus Remix.
up everybody to the party tonight. Performance by DJ Opus Remix. Coba dulu. Kurang ngerti. Nah, aku nggak ngerti. Oh iya, iya, gini. Oke. Oh ini pakai ginian, pakai colokan. Bentar. Oke. Ini lagi bisa diredupin. Dan ini bisa ganti warna. Wah, cantik sekali. Bagus ya. Oke guys, sekian dari sini dulu videonya. Tunggu lanjutan buka paket apalagi yang aku beli ya. Bye bye.